Napmai, haba yo All India Radio Kohima, hibak shu kabu nga tai shi, shinap pa chenei Phom Kapchan shang chongpang niba. Shachang te Chilen Homai Talan. Shongai shong ni shamuk te. North East Global Investors Summit shingai shi, Nagaland shokali investor hada lubalong bathema shathai ya ai tai niki. Odisha kabu Balasore Bahanaga leng kong tai ba ka, shak pa shuhan hada cha lengai leihan tau the pang tiki. Hada National Clean Air Program phang ga Nagaland Pollution Control Board i awareness drive ya ai tai tiki. Lek pa shachang te. Ministry of DoNER machami Nagaland shokali Chumukedima lei North East Global Investors Summit ai State Round Table ya kahan, haba ka shanshi Zone 9 thu lei, nyoni len ni ka Kohima lei peiba investor thema sha cha tai tiki, haba shathai lei, shokali department lau lau thema investor the hi makai e da chami tau ta kai tai han chong e dai tiki. Haba investor the hi line department thema pong tai ai, lam lau lau phi ga invest gai han chong o e dai tiki. Solar energy, hawi lai lam the hada shung ni gai shi shi ha, hada aviation phi ga skill development ha the ga mong shu an chak dai tiki. Shung ni moi doi the lai investment gai han shingai shi central hada state shokali kabu lubalong ba the hayu ha shathai u tiki. U shing shambu Nagaland Chief Secretary J Alami, Nagaland ai tikai tai han project the chong e tiki hada ha yung, hawi lai the ham ba nang long chang, ka chau, tourism, lak tau, chu ham ba hada gong, ha the ka shan ba industry shing an ba shatai long ok han chong e tiki. Haba shathai lei entrepreneur the shingai shi credit shu an hada North East moi doi shingai shi scheme hada policy lau lau tamai tu han chong o e dai tiki. Odisha kabu Balasore Bahanaga leng kong tai ba ka shak pa shu han hada cha lengai lei han tau the pangai tai tiki. Shinyak chom khoni ma pacham ba huk yang nyu lomo tiki hada chom kho shu tha shi okha ma sha tiki. NDRF the chom nyat, ODRF the chom nga, Fire Service Unit the haba ali, ye shan hada volunteer the haba rescue operation ka han ya ai tai niki. Railways Minister Ashwini Vaishnaw haba kong tai ba shingai pai ai thum tiki hada okha pa the ka chong ba machami passenger the lai shamam the ka shachang pong han chong e tiki. Vaishnaw shang palapan ka henan e tiki hada Rail Safety Commissioner yo haba kong tai ba sha e tau ka lo mai hen ka han. Yang nyu lomo tai ba the ka lop lak an hada okha ma sha ba the ka lop haja pini ba an shak pa shu an Railways Minister i e tiki. South Eastern Railway Kharagpur Division lei ba Kharagpur Bhadrak section ai Coromandel Express kong tai pai ka Libu Express leng the gau mini shan pan tiki. Haba sha e tau chau the hen shingai shi Prime Minister Narendra Modi mini shathai u tiki. National Clean Air Program, NCAP phang ga Nagaland Pollution Control Board i awareness drive ya ai tai tiki. Mission Life, Lifestyle for Environment lei shachang nying han shingai shi Dimapur chila lei ba shing lau lau ai nying han sha nang lak the ka pong tiki. Energy hada yung yang ai tu an chong, nyaphi hang mai shi yak han chong, cham mon no dai ba plastic hada ha yung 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 nyu hi chong ka li shi nyu han chong the gau haba Mission Life hi tamai tai ka. Gang pong haja ni ma habu wok tha shi ka particulate matter pollution phai han pini tha shi ko mai lei han shingai shi Central shokali haba NCAP pang tiki. UN Climate Change Conference haja ni ma habu huk ka Prime Minister Narendra Modi Mission Life chong e tiki hada haba ya climate change shingai shi nyu long pa cha khung lau lau i han ya ai tai han tam pa niki. Union Health hada Family Welfare Minister Dr. Mansukh Mandaviya i COVID-19 cham tin kai ba gangpan pei shing ka vaccine hada libu na ba tau the changai shai nyon shingai shi kamuk libu the mo cham hi tau the khan shong ni niki shai pa bai e tiki. G20 Third Health Working Group shathai she ka ya pa G20 lei khung man ka om ba the lei workshop ka pa bai e ba lei cham tin hom capacity building hada vaccine research phi ka tai she tai han le hu tiki hada vaccine production hada nang lak the ka awareness campaign the hom ai COVID-19 chong shokali nying han long i khe ba she Union Minister i e tiki. Haba shathai shini Hyderabad ai thai ka han. All India Radio Kohima kabu shachang the na doi shom ni ba. Haba shachang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang kan. Dimapur District phang ga nyu ba Government Primary School Ikishe ai lai esham ali nyuba block tekai tai han Guwahati Urban Round Table li ya teki. Mini haba lai esham the lagai ya teki hada Round Table ai Chairman Amit Agarwal li haba organization i tau mai tek pasing man ni shu teki. Agarwal li ebelai Round Table India homai ni chai lai esham huk huk lagai ap ni ki hada chumphung i ka makai education phi ka long han chingai si khebau itiki. NCERT lai the kubu evolution hada periodic table toh tek pa shachang the shasham hi shai National Council of Educational Research and Training, NCERT itiki. Tweet homai ebelai NCERT school education curriculum kubu periodic table na to angpi shachau class an ba hukai lai ka classification of elements and periodicity in properties shai man ba chamba ba unit ka legai nyu ba cho itiki. Na to i evolution ka shan ba lai phong o class an ba ni e lai evolution shai man ba bok pa bu lai phong ka e ok khan shai itiki. Mini Phom Lampong Higher Secondary School tokpa laphanai anchi ba da sham lai ap kapchan ka MLA A Pongshi Phom shong yu yan gai e pei tiki. Kapchan ka ebelai Pongshi i haba school ai mkhung Rise and Shine School Calendar hada badge the ka mo nyu han na gai shachau lai bang hana pa gai shuli mong tang ka nyu han gong pong shai babai itiki. Babai haba lai bang ai baba e nyu ba chongo itiki hada lai bang hana the ka chumphung ai tai pachu tai tha an shingai shi khe han mong nang thung sha itiki. Arunachal Pradesh lai ba nyu ha officer huk North East ka shong pa gai shi Indian ye shan ka Lieutenant Colonel rank tang tiki. Ponung Doming punyu nyu gang pong haba an a ka niki hada Arunachal Pradesh lai ba East Siang District Pasighat shingai puniki. Shang punyu le shai e ba shingai tekai tai niki. Lieutenant Colonel tangphai ka punyi Corps of Engineers kubu ongai Border Roads Task Force, BRTF unit ka command gai kahan. Colonel Doming a Indian ye shan ka pong 2008 ka Lieutenant gai shi sho tiki hada bangpong ali ma atha phai ka Major rank ka ong tiki. Rural Development Ministry i shinang ba pong shiong len tha shi Aadhaar Based Payment Bridge System, ABPS homai phai han pu ali ba shat tha shi ai wage payment shu dak pa itiki. Kho phai han ABPS lo man nang ka state the camp the shipai king han hada beneficiary the ma shachang tan ta ya no itiki. Shachang the to shi ka shong ni shamak the cham nyok ai ini ba. North East Global Investors Summit shingai shi Nagaland shokali investor hada lu ba long ba the ma sha thai ya ai tai niki. Odisha kubu Balasore Bahanaga leng kong dei pa ka shau pa shu han hada cha lengai lai han tau the pang diki hada National Clean Air Program phang ka Nagaland Pollution Control Board i awareness drive ya ai tai diki. Shachang the tan tai na to i kushu lak pa tan.